Dam maw Zomi, ZN TV kalsim thuthak tangkona panin ong muak ing. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tuni Theino Sih kha January 31, 2020, Sintawp ni nitak tangkona kong neih ding thulu teng Zomi Community Development Centre, ZCDC vai zaksakna. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tuithang khua ah tan 10 lai kivuan thei ta ding. A angtan huai mahmah Zomi khat. ZYA India in zavom lei eka 30 val suphiat. Mizoram ah pasal kizuak 500 val om ta. Pi Suu Kyi in Meiteite kikoih khawng lo ding cih genkhia. Sumbawlna lamah Mizo gam khangto mahmah. Chin kumpi le Chin kisia. I makte khat sum teng za liau kha. Coronavirus vai Sengam a om Kawlgam palai zum in thutangkona bawl. Kawlgam ah minam phazah taktak pholak khiat dingin ngetna kibawl. NLD MP khat party pan kihawlkhia. US basketball kimawl siam Kobe si. Brazil gamah guahtamna hangin mi 30 si. Turkey gamah zinling mi 36 si. Iraq gama om US palai zum kikap mi thum liam. US galkap vanleng khat kia. US galkap mi 50 in lungsim damlohna ngah. Sengam ah zato lupna 1000 a pha khat nai 48 sungin lam kizo siang. Leitung kimawlna thuthakte tangkona. Tulai leitung tumging lam khuadakna le tang dalmun mang ong nusiat dahpihna cihteng tangkona ong nei ning. US gam Zomite sung thuthang. Zomi Community Development Centre, ZCDC vai zaksakna. Zomi tampi tenna Kalaymyo huam sungah ZYA phualpi vaihawmna tawh ZCDC ading leitang eka 10, bek khat kyat teng khat, bek 3000 ngahkhiat zawh nading hanciamna ah USA gam sung pan ZNTV in tanu semin sum kaihkhopna kinei ta in sum zong kipiapia ta hi. US dollar 100 a piate leitang bek khat le a lang a sum in 150,000 a piakhia in kiciamteh ding hi. Piakkhiatna khempeuh khang khat sung a mang kik ngei nawn lo dingin a piakhiate min le piakkhiat zah mualsuang tawh hoihtakin kiciamteh ding ahi hi. US gam sung pan a piakhia ding peuhmah in ZNTV Director Pu Sawm Lian, phone Viber nambat 7162285071, Facebook Sawm Lian Zamnu Naulak tawh thu kiza in kipia thei ta ding hi. Tu-in zong pawlkhat in kipia ziahziah ta hi. Sum ngahnate a hun zui-in ZNTV Facebook page le Zomite social media group tuamtuamte ah ong kisuaksak toto ding hi. ZCDC pen Zomite adingin neih loh a phamawh i kisap mahmah khat ahih manin USA gam sunga Zomi a kuamah peuh ma a pangkhawm ciat dingin ZNTV panin muanna lianpi tawh kong zawn uh hi. Nasep kisamte ading nasep kisiau thei. Tulsa khua sunga om nasep kisam i om leh tulaitak nasep kilakna pawlkhat IC bus ah zakap le welder nai tha 17, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. IC bus ah assembly nai tha 13 le sen 25, nasep hun zingsang nai 5 pan nitak nai 3 le lang, Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Whirlpool Company nasep hun first shift zingsang nai 5 le lang pan nitak nai 4, nai tha 13 le sen 50, second shift nasep hun nitak nai 4 le lang pan zingsang nai 3, nai tha 14. Theih beh ding khat ah sun lam first shift pen a ut tamzaw ahih manin tawm khat ngak kul. Nasep nite Monday pan Thursday ciang, khat veivei Friday ni OT om. Nasep siauh dan ding a munah a siau nuamte ading Key Personnel, 9717 East 42nd Street, Suite 200 Tulsa, OK 74146. Monday pan Friday zingsang nai 8 pan nitak nai 3. Online pan a siau nuamte ading www.keyjobs.com. Form phih theih ngap lote ading Sia Hau Khai phone number 9120006184 ah huhna kingen thei ding hi. Zogam thuthang, thupuak Pu Thang Bawi. Tuithang khua ah tan 10 lai kivuan thei ta ding. Tuithang khua ah tan 10 lai vuansakna zumhiang Department of Examination kikoih ta ahih manin tukum a kipan Tuithang ah tan 10 lai kivuan thei ta ding cih thu kiza hi. Nidangin lai vuansak zumhiang omna a nai pen Tedim khuapi a kidelh den ahi hi. Tun Tuithang ah om ta ahih manin a kim a kiang nai a om khuate panin Tuithang ah va kivuan thei ta ding hi. Tukum Tuithang tan 10 sang ah tan 10 lai vuan ding mi 174 pha ta ci-in kigen hi. Tu laitak Tedim gam ah tan 10 lai vuan theihna mun li om ta hi. Tua mun lite ahih leh Tedim, Thuklai, Khaikam le Tuithang khuate ahi hi. A angtan huai mahmah Zomi khat, tukum Manipur State sunga tan 10 lai vuan ding lakah a naupang pen Zomi khat ahi Tang Isaac Paulal Lungmuan Vaiphei ahi hi. Amah pen Lamka DC huam Kangvai khua pan ahi hi. A ngeina ah April kha ni 1 ni-in kum 15 a cingte bek tua kum tan 10 lai kivuansak ahi hi. Ahi zongin Isaac pa Pu Gen Khualian Vaiphei in thuneite kiangah a thumna tungtawnin thuneiten phalna a piak ma-un khuaksitna psychology test bawlsak masa uh hi. Imphal khuapi a om RIIMS zatopite Department of Clinical Psychology ten khuaksitna a neihna uh pan a muhkhiat uh ahih leh Isaac pen kum 12 bek ahih pat hang a khuak kum mental age pen kum 17 le kha 5 pha ta cih mukhia uh hi. Tua banah a khuak hatna IQ a tehsak uh leh 141 tak pha hi. Isaac in a genna ah nuam mahmah ing, ken bel Sir Isaac Newton pen pi muh mahmah ngiat ing, tun amah dan hi ta ing, ka min uh zong a kibang hin maw, ci-in mediate tungah gen hi. ZYA India in zabom lei eka 30 val suphiat. Lamka bulphuh ZYA in Zogam ah zavom om loh nading mapanna cih thulu tawh zavom kicinna munte phiat mai dingin January 16 ni-in khentat uh hi. Tua khentatna zui-in January 28 ni-in tangpi tangta tha tawh Guite kual a om zavom lei eka 30 val phiat mai uh hi. Hih tangtha kuanna ah palik galkap le ZRO tawh pangkhawm uh hi. January 29 ni mit tawh ZRO in hih zavom lei phiatna ah a kihel a huh le a panpih khempeuh tungah lungdamna thu a suah ban uh ah mailam ah khangnoten zavom peuhmah zat nawn het loh dingin ngetna nei uh hi. Tua banah hausate in zong Zogam leitangte zavom cinna in a zatsak het loh nading un zong zaksakna nei uh a, a thumang lote khauhtakin thu kibawl ding ci-in pulakkhia uh hi. Mizoram ah pasal kizuak 500 val om ta. Mizoram ah numei kizuak bek hi nawn loin pasal nangawn kizuak ziahziah ta cih thu kiza hi. Mizoram ah pasal kizuak 500 pan 1000 kikal om ta dingin Mizoram State AIDS Control Society, MSACS in gen hi. Bek tham loin neih kibang kiteng zong tam mahmah ta ci uh hi. Tua dan a neih kibang kitenna pen Aizawl le Lunglei khuapite ah tam deuh hi ci-in The Zozam Times in gen hi. Hih tawh kisai zato lamten a genna ah tua kizuak le a leite sungah a upmawh huai lopipi pasal zi le ta nei laite le pawlpi sunga a kizang mahmah upa khangno pawlkhat zong kihel ci uh hi. Pi Suu Kyi in Meiteite kikoih khong lo ding cih genkhia. Kawlgam thudotpi Aung San Suu Kyi in Meitei thautawite kikoih khong lo ding hi ci-in January 23 ni Tamu ah mipi tawh kimuhna nai khat sung a neihna sungah genkhia hi. 2019 kum December ni 1 ni-in Meitei thautawite deihlohna lungphona Tedim ah a kineih lai-in Tamu khua pek pan ong pai dildel a thu ong gen Pu Seigin Kuki in Aung San Suu Kyi tungah Meitei thautawite vai a dotna pan Pi Aung San Suu Kyi in a gen ahi hi. Pu Seigin in Aung San Suu Kyi tungah a genna ah 2010 kum pan 2017 kikal sung a tatsiatna teng uh kaikhawm in laibu khat zong ka bawl khin uh hi. Ka MP pa uh ahi U Mawng Mawng Lat in zong hih thu Hlutdaw ah sung ngei khin hi. Ahi zongin nung December 27 ni-in Phailen khua ah khangno khat Meitei thautawiten thau tawh ngim in pangbet uh hi. Tua banah MP pa inn ah zong bom koihsak lai uh hi. MP te inn nangawn hih cih ngam uh ahih leh mipi adingin bangzahtakin khamuanna om nawn lo cih kilang hi, ci-in gen hi. Aung San Suu Kyi in Meitei ahi zongin kuakua ahi zongin mipi bitna le khamuanna a susia peuhmah koihkhawng ding hi lo hi, ci-in dawng kik hi. Pu Seigin Kuki pen tulaitakin Tamu a om Kuki Students Democratic Front ah chairman a sep laitak ahi hi. Sumbawlna lamah Mizo gam khangto mahmah. India gambup ah sumbawlna lam khantohna ah Mizo gam a hoih pen khat hi, ci-in Mizo gam Governor PS Sridharan Pillai in January 26 ni Republic Day kibawlna pawipi ah genkhia hi. Aman a genna ah nungkum sung sumbawlna lam khantohna 14.82% bang pha ahih manin India gambup ah a hoih pawl ahi hi. 2012 kum pan 2018 kum dong sumbawlna lam khantohna 12% nuai ah om ngei lo ahih manin a hoih mahmah ahi hi. Hih bangin a paisuak le tuzawh kum 10 ciangin Mizo gamah zawnna beita dinga a bukim khantohna le ei le ei dinzawhna hong omta ding hi. Hih zah a i khantohna a hang bulpi pen Social Economic Development Policy, SEDP hang ahi hi, ci-in genbeh hi. Chin kumpi le Chin kisiah. January 29 pan 30 sung Mindat khuapi a om hotel thupi mahmah khat ahi Thutkhawngci Hotel ah kibawl ding ahi Chin bup kimuhkhopna khawmpi Chin State kumpi in khaktan cih thu kiza hi. Hih kimuhkhopna pen Kawlgam bup tuiphum kipawlna MBC sungah a lian mahmah khat ahi nidang a ZBC a kici CBC te makaih ahi hi. Chin State bup a khuapi kim panin palai mi giat ta a sap ban uah MP teng, Chin State kumpi teng, Chin State a om party teng, Kawlgam mun tuamtuam a Chin makai teng le leitung mun tuamtuam a Chin makai teng a sap uh ahi hi. Hih khawmpi ah mi 150 kim kipai hi. Tua khawmpi kibawl sawmna hotel a khakcip nadingin hotel neipa tungah CM Salai Lian Luai in thupia ahih manin khawmpi kibawl thei nawn lo a, a pai teng le CBC makai teng in hih thu gencianna press conference January 29 ni sun nai 1 le langin Mindat Tuiphum biakinn ah bawl uh hi. Chin State kumpi in a khaktanna a hang pen CNF te phalna om lopi-in hih khawmpi ah kihel sawm cih paulap masa uh hi. CBC makaiten CNF te ka kihelsak nawn kei ding uh hi a cih uh hangin khaktan veve uh hi. Hih khawmpi ah Chin Party makaite a kimin om hi. Tukum November kha kitelpi ciangin Chin State ah NLD le Chin Party CNLD te kinak dem mahmah ding uh hi. I makte khat sumteng za liau kha. Sagaing gamke Monywa khuapi ah om Zomi numei tawh a kiteng i makpa khat kumpiten sumteng za liausak cih thu kiza hi. January 23 ni-in i makpa in a mawtaw tawh meikhuam khat taihkha hi. Tua hangin nai 12 sung meisiatna hanga kumpi supna teng tuat uh a tengza phasak uh hi. Tua tengza kumpi tungah liau dingin thu kikhen hi. I makpa pen Karen minam ahi hi. Kawlgam thuthang thupuak Pu Thang Bawi. Coronavirus vai Sen gam a om Kawlgam palai zum in thutangkona bawl. Tulaitak leitung a linglawngsak mahmah ahi Sen gam pana hong kipankhia coronavirus tawh kisai Sen gam a om Kawlgam mi peuhmah kidop ciat nading le haksatna khatpeuh a tuakkha Kawlgam mite in Kawlgam palai zum tawh kizop pah lian dingin January 23 ni-in thutangkona bawl uh hi. Sengam Beijing khuapi a om Kawlgam palai zum phone number +86010532036 le +8618301614095 ahi hi. Kawlgam ah minam phazah taktak pholak khiat dingin ngetna kibawl. January 25 ni-in Zangkong khualaizang a om Pan Sudan lampi le Kongde lampi kiu a om Khafi in Thawng saipi sungah thutel genkhiatna khat kinei hi. A thulu pen minam 135 hiam, 144 hiam cih ahi hi. Tua lai-ah makai U Tan Su Nai in a genna ah 1972 kum a kibawl census ah Kawlgam ah minam 144 pha in kiciamteh hi. Ahi zongin galkap kumpi hong khan ciangin 135 tawh laih kik hi. Minam phazah taktak kumpi in a genkhiat ding uh hi, ci-in gen hi. Tua banah makai khat mah ahi U Mi Win in a genna ah Kawlgam thukhun i et ciangin tualsuak minam lakah i kihelkhak masiah lungmuanna om lo hi. Tualsuak minam lakah i kihelkhak kei leh i gammi hihna zong a kitan kik thei ahi hi, ci hi. Tulaitak Kawlgam kumpi le Gambia kumpi kikal leitung thukhen zum ICJ ah thu kineihna uh ahi genocide a khiatna lakah minam hihna sannop lohna zong khat in kihel hi. NLD MP khat party pan kihawlkhia. Zangkong gamke MP khat ahi U Caw Yi Yah party panin kihawlkhia ta ahihna thu NLD in January 21 ni-in tangkokhia hi. NLD makai khat ahi Dr. Myo Nyunt in a genna ah party sung bek a gen ding thu pawlkhat mundang ah na gen mawngin party mindaisak ahih cianga kihawlkhia hi, ci hi. U Caw Yi Yah in a Facebook tungah a suahsakna ah tukpeng tawh genteh hi leng ka kimawl dan ka kimawlpihte tawh kituak hong sa nawn lo ahih manin manager ten hong khawlsak uh hi ta hi. Mailamah kimawl dan ka kituahpih ding team thak ka zon kul ding hi, a cih banah MP khat a suah nadinga a panpihte tungah zong lungdam kohna thu gen hi. Amah pen NLD pan a kihawlkhia Dr. Thet Thet Khai tawh kithutuak mahmah in kigen hi. Gamdang thuthang thupuak Pu Khawm Pau. US basketball kimawl siam Kobe si. US gam basketball kimawlna NBA nga vei vilvel champion a ngahpih a minthang le a hau mahmah Kobe Bryant kum 41 le a tanu kum 13te a tuanna uh helicopter January 26, 2020 ni-in thakhat thu in kemawk ahih manin amau tawh a tuangkhawm mi sagih tawh kigawm vekpi mi kua si khin uh hi. Brazil gam ah guahtamna hangin mi 30 si. Brazil gam Minas Gerais state sungah January 24 pan 25, 2020 sung guah nak tam lua ahih manin men kicim gawp a mi 30 si-in 17 mangthang uh hi. Tua banah mi 2500 kihemkhia uh a cimawh takin om uh hi. Turkey gam ah zinling mi 36 si. Turkey gam Elazig province sungah January 24, 2020 ni-in 6.8 magnitude tawh a hat zinlinna piang a mi 36 si-in mi 45 a hingin kihonkhia zo hi, ci-in thuneite in gen uh hi. Tua banah mi 1600 liam a mi 104 zato ah lum lai ci-in gen beh uh hi. Iraq gam a om US palai zum kikap mi thum liam. Iraq gam Baghdad khuapi sunga om US palai zumpi January 26, 2020 ni-in thautangpi thum tawh kikap a mi thum liam in zum inn pawlkhat kisia hi. Hih kikapna tawh kisai in ko hi ung a ci kuamah om nai lo a US kumpi lam pan zong bangmah gencianna nei nai lo uh hi. US galkap vanleng khat kia. Afghanistan gam nisuahna lam Ghazni province sungah US galvanleng mipuakna E-11A namte khat January 27, 2020 ni-in kia a January 28, 2020 ni-in galkap a si luang nih le vanleng thuciaptehna Red Box mukhia uh hi. Taliban ten ko kapkhiat hi ci uh a, ahi zongin US thuneiten vanleng pen setvan a siatna hangin a kia hi ding ci-in gen uh hi. US galkap mi 50 in lungsim damlohna ngah. A beisa January ni 8, 2020 ni-in Iraq gam a om US galkap phualpi thaupi tawh a kikapna huhau in a si kuamah om lo himah leh a thautang zatte hang un US galkap 50 in traumatic kici lungsim damlohna ngah hi ci-in January 28, 2020 ni-in Pentagon galphualpi in tangko khia uh hi. Sengam ah zato lupna 1000 a pha khat nai 48 sungin lam kizo siang. Tulaitak leitung ah a minthang le a lauhuai mahmah natna nam khat ahi coronavirus kici pen Sengam pan ong kipan hi a, tu-in Sengam ah hih natna hangin mi 170 sita in mi 7834 in hih natna ngah ta uh hi. Leitung gam 13 ah kizel ta a, USA gam sungah mi nga bang kimu ta hi. Hih virus ong kipatna Wuhan khuapi a om US gammi 211 te US kumpi in special vanleng tawh January 28, 2020 ni-in va la uh a, January 29, 2020 ni-in cidamtakin ong tungkim ta uh hi. Japan, Australia, Canada, India cihte in zong a mite uh lak ding geelna nei ciat uh a, Kawlgam mi sangnaupang 60 a omte ahih leh Kawl kumpi in natna a ven masiah lak loh phot dingin khentat uh hi. Hih ci bangin Sengam ah natna hoih lo ong kipan le cina a tam luatna hangin Sen kumpi in cinate lup nading lupna tul a pha zato khat nai 48 sungin lamin zo siang pah uh hi. Hih coronavirus hangin mi le mawtawte kiphu miahmiah a a paina Sengam khuapi kongzingte kuamah vakkhia ngam loin dai khipkhep in a om laitak ahi hi. Hih natna hangin WHO in leitung bup lauhuai emergency dinmun ah om hi ci-in January 30, 2020 ni-in tangko khia uh hi. Leitung kimawlna thuthakte tangkona thupuak Pu En Lian Pau. Khatna, tennis. Tulaitak a kibawl Australia Open tennis numei pasal kidemna pen quarter final ciang kizo ta a, pasal lamah leitung a nambat khatna, world number one ahi Nadal pen quarter final pan kia ta hi. Numei semi final kah teng Barty, Kenin, Halep, Muguruza cih teng kah zo uh a, pasal semi final kah teng ahih leh Federer, Djokovic, Ditiam, Zverev cih teng hi-in February ni 2, 2020 Nipi ni ciangin mansiang ta ding hi. Nihna, tukpeng a li veina AFC U23 Championship 2020 man ta. Asian gam sung teng kum 23 nuailam tukpeng kidemna Thailand in zindo in khuapi li zangin January ni 8 pan January 26, 2020 sung teng nasiatakin kimawl uh hi. Hih kimawlna hun sung tengin suih match 31 om hi. Pahtawina ngahnate: khatna South Korea champion, nihna Saudi Arabia runner up, thumna Australia third place, lina Uzbekistan fourth place cih bangin ngah tek uh hi. Thumna ah leitung ah tukpeng siam a minthang mahmah ngei khat ahi David Beckham, English professional footballer in tukpeng club thak khat pankhia hi. Amah England gam mi himah taleh a tukpeng club phualpi pen Miami khuapi, Florida, USA ahi hi. A club min pen Inter Miami FC ci-in amah pen a neipa owner le club president hi phot a, lamhit lian pen head coach dingin Diego Alonso, Uruguay gam mi tawh December 2019 in thukimna laibawl uh hi. March kha 2020 pan USA gam a league minthang pen Major League Soccer, MLS ah kimawl ta ding uh hi. A kimawl masak pen ding uh first match March kha ni 1, 2020 ni-in Los Angeles FC tawh amau tualpi home ah kimawl ding uh hi. A zom ah March kha 14 ni-in LA Galaxy Beckham club luite tawh kimawl ding uh hi. Southeast USA ten hih club thak pen pakta in lawhcing mahmah dingin lamen uh hi. Hih Beckham club thak ahih leh kha 23 a up a pan ahi hi. Lina AFC club 2020 kum sim in February kha pan November kha ciang Asia gam sung teng club tawh kimawlna om zel a, January kha sungin qualifying round om masa hi. Kawlgam panin Shan United FC te bel qualifying khin a, Yangon United FC te qualifying round ah Indera FC Brunei te tawh kimawl uh a, suih masak first leg pen Brunei ah January 22 in kimawl uh a, Yangon United FC in 6-1 tawh zo in, suih nihna second leg pen Kawlgam ah January 29 in sui kik in Yangon United FC in 3-1 tawh zo kik hi. Hih AFC Cup 2020 mah ah a kimawl dingin India pan Chennai FC te qualifying khin a, Bengaluru FC te ahih leh qualifying sui phot ding uh hi. India a Chennai FC sungah Zosuan Mizo gam panin mi guk kihel zo uh hi. Tua teng ahih leh khatna Zominliana Ralte, nihna Ralrinzuala, thumna Raldinliana, lina Zonunmawia, ngana L Changte Rallianzuala, gukna J Lalpekhlua cih teng kihel zo uh hi. Tulai leitung tumging lam khuadakna thupuak Pu Jacob Mungta. Khatna Global Zomi Idol 2020 Season 2 le Myanmar Zomi Idol 2020 vai zaksakna thupuak Sia Stephen Mang, Organizer GZI MZI. Hong tung ding February 17 pan 22, 2020 ciangin Kawlpi ah Global Zomi Idol 2020 Season 2 a dem thei ding top 5 telkhiatna kinei ta ding cih thu kiza hi. Tua top 5 tengin winner song hong sa ding uh a, tua panin top 1 Myanmar Zomi Idol 2020 winner kitelkhia ding hi. Sub center sagih sung panin contestant 173 in hong dem uh a, tua contestant 173 lak pan top 25 telkhia ding kici hi mah leh siam thei lo mahmah uh ahih manin a lo thei loin top 27 kitelkhia hi. Hih top 27 teng Zomi New Artist, Zomi khangthak lasiam, i minam bup angtanpih ahih zawh nadingun tha pia-in lamto ding hi hang. February 17 pan 20 kikal sung teng vocal coach, theory, practical, lasak zia, lasak a khantoh sem, a siam sem nadingun ni li sung hun la-in pantah ding cih i geelna ahi hi. Lasiam thak mi 27 a lamto nuam i hi hi. February 21 ni-in level 1 ah contestant ten amau deihte liauliau dawng nih hong sa ding uh hi. Music track harmony pha lo tawh hong sa ding uh hi. Hih a la teel uh dawng nihte makaite tungah tu kha January kha sungin hong ap hamtang ding uh hi. Lamal bel Kawlpi ah February 17 ni ciangin hong ap ding uh hi. Hih ni-in kuamah a kia om lo ding hi. January 22 ni sun hun in level 2 hi ding a, makaite hong teelsak country slow dawng guk lak pan a deih teel uh dawng khat band tawh hong sa ding uh hi. Hih sun hun in top 27 lak pan top 10 hong kahto ding hi. February 22 ni mah nitak hun in level 3 hi ding a, makaite hong teelsak rock dawng guk lak pan a deih teel uh dawng khat band tawh hong sa ding uh hi. Top 10 pan top 5 kiteelkhia ding hi. Tua top 5 teng pen April 23 pan 25, 2020 Lamka, India ah GZI 2020 season 2 va dem dingte ahi uh hi. Tua top 5 teng in February 22 nitak mah in winner song hong sa ding uh a, tua pan top 1 winner Myanmar Zomi Idol 2020 title kipia ding hi. Top 5 dong a tungten la dawng nga sa kha ding uh hi. Mipite February 21 ni pan hong kihel unla tha hong pia un. February 22 ni nitak ciangin prize piakna hun hi ding a, Idol contestant 27 teng in group song hong sa ziahziah ding uh hi. Hih hun sungah Zomi lasiam minthang pawlkhat in zong hong zai ding uh hi. Mimal in pahtawina a pia nuamte zong nong kiginkholh ciat nadingun kong hanthawn uh hi. Hih vai tawh kisai a kician zaw a, a theih beh nuam peuhmah in a vaisai makaite ahi Sia Stephen Mang phone number 0945 0065801, Sia Teng Khai phone number, bem 9766481927. Sia Pau Vom phone number, bem 9257357380 cih teng tawh thu kiza in kidong cian thei ding hi. Nihna, Global Zomi Music Jam Season, G-Force Experience, Spicer Adventist University, Pune, India ah music professor a sem Zomi guitarist Muang Muang in a beisa kum nih a kipan a sunmang khat ahi Zomi musician teng G-Force Experience Jam Season music video collaboration bawl ding cih a sunmang ong phuangkhia ta hi. Gamdang a om Zomi musician a lunglutte in zong Muang Muang personal message ah thu kiza thei in music arrangement zong ready khin ta ci hi. Tu ciangciang min pia khinsa teng khatna SK Go Hau, Imphal, India, nihna Zen Lian, USA, thumna Muang Muang, Pune, India, lina I Tuang, USA, ngana JP Falcon, Kawlpi, gukna David Mangno Jubal, Kawlpi, sagihna Kimpu Seven, Zangkong, giatna Ong Ong, Kawlpi, kuana Thangta, Yangkong, 10na Lampi, Tedim, 11na Ginmang, Malaysia, 12na Mangpi, Kawlpi, 13na Ti Suan Lian, Tonsing, Lamka, India, 14na Khualta, USA, keyboard Muantawng Suante, bass Tony Mungpi, drum Daniel Kim cih teng hi-in, tutung pen khui sunga tum khinsa teng bek hi phot ding a, a kik ciang khangthak a ut khempeuh ading khatvei bawl kik ding hi hang ci-in Muang Muang in gen hi. Thumna, Khatta cih la hangin Hugh Myat Aung kiliausak. Zomi lasiam khupi pattah Doron Band lasa khat ahi Myanmar Idol 2018 winner Hugh Myat Aung in Khatta cih la stage show ah a sakna hangin laphuak Ko Ne Win in teng 12 gam cih thu Hugh Myat Aung in media tungtawnin genkhia hi. Hih thu pen a kipat citin hong kigen hileh kei zong keima la dawng nga bang ka neihsa omin tuate sa lel ding hing. Ahi zongin stage show ah 40 vei ka sa khin a, hih la hong kinget ciang sa kei leng a kiphasak suak ding ka hih manin ka sak hi ci-in gen hi. Khatta cih la kum khat sak theih nading teng 15 hong kipia behsak nuam himah leh mailamah ka sak sawm nawn kei hi. Hong ngen kha om leh zong hong telsiam un ci-in Hugh Myat Aung in mipi tungah vaikhak hi. Lina, Billie Eilish in Grammy Award nampi li tak ngah. A 62 veina kumcin Grammy Award piakna a beisa January 26, 2020 in Los Angeles khuapi ah kinei a, hih pahtawi piakna ah kum 18 a pha pan lasiam melhoih Billie Eilish in Grammy Award nampi li le a dang nam nih kigawm nam guk tak luakkhia hiau hi. Grammy tangthu ah a masa pen numei pahtawina nampi li a luak masa pen khat in kiciamteh hi. Tang Dal Mun Mang ong nusiat dahpihna. Zogam Thuklai khuami Tedim Lawibual veng a teng Pa Thuam Khua Hau le Nu Huai Khua Hung te tapa Tang Dal Mun Mang, Mangpi in i lamet loh laitak a beisa January 27, 2020 ni-in tuahsiatna hang tawh ong nusiatna hangin ZNTV panin dahpihna i puak hi. Tang Mangpi pen khangthak Zomi sungah i muan, i suan, minam le gam a it mahmah khangthak aksi khat zong ahi hi. Amah pen a beisa 2018 pan 2019 laisim kum sungin Kawlgam bup Zomi siamsin kipawlna ah president a sem, mi citak, makaih a siam, a pammaih mahmah Zotang khat ahi hi. Ama hong nusiatna hanga a dah a kap, a lungleng khuangai, a innkuanpihte, tanau meltheih, lawm le gual khempeuh i biak Pasian in hehnepna bucing ong piaksak nading ZNTV in thu kingen hi. Tuni ZNTV pan thuthak tangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV ong en le a tawntung a tha hong pia ka Zo mipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Cing Khan Lun hi.